Ntoo Yas Thaib 3904. Lawv kuj pib tshawb fawb ntawm lub xoom vib cai Tsham Tshwm Xaus xyoo 2539 lossis yog qho xom 1996. Tau cov yub ntoo yog 1466 tsob, lawv thiaj coj mus cog rau cov av uas lawv yuav tshawb fawb ntawd yog thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2539. Ces cov yub ntoo no tau los ntawm hom ntoo uas RRII 203 thiab cov PB 235. Ces tom qab ntawd lawv thiaj li muab pauv npe ua 3904 ntawm xyoo 2554 na. Ces no yog yub ntoo rau hli. Cov no yog cov yub ntoo uas cog tau ib xyoos lawm. Qhov no yog cov duab yub ntoo cog tau peb lub xyoos. Qhov no cov cog tau tsib xyoos thiab tsib hlis. Qhov no yog cov cog tau 20 lub xyoo. Txhais tau tias cov yub ntoo no cov loj tshaj plaws ces muaj 20 tawm lub xyoo no xwb. Ces koj yuav tsum nkag siab tias cov 3904 no lauj no mas nws nyuam qhuav yog cov ntoo yas tshab thib peb lossis cov zeeg peb xwb na. Cov zeeg peb no mas tseem haj tshawb fawb pes tog pes nta xwb, tsis tau tshawb fawb txaus txaus yom. Ces tseem tshuav tej niag kab mob lauj, tseem tshuav tej niag uas tawv uas nws hlav tuaj tshiab ntawd lauj, yus mus txo nws puas yuav los txab lauj no na yom. Ces cog no los nyob rau Thaib teb ces yuav tsum nyob rau cov nom tswv lawv pub cog ntau cog tsawg ces cog li ntawd xwb no na. Tab sis mas raws li kev tshawb fawb tau 20 tawm lub xyoo lossis 30 lub xyoo no los yog lawm, ces nws kuj yog ib yam ntoo uas muaj txab thiab, tsob ntoo hlob zoo thiab, tseem thev kab mob thiab, cog rau qhov chaw uas qhuav qhuav tsis tshua muaj nag los nws yeej ciaj tau thiab no na yom. Qhov no xwb thiaj li ua rau sawv daws nyiam thiab sawv daws xom cai lossis los mus xav cog cov 3904 heev. Ces koj saib los txog qhov no lawm, yog koj pom tau tias koj siv sij hawm cog li 11 lub xyoo, koj hlais li 15 lub xyoo, nws yuav ua rau koj cov paj ntsig lossis cov peev rov qab los tag thiab koj yuav tau paj ntsig noj lawm, ces cog xwb. Tej zaum kuj tsis paub tias nws yuav zoo ntau tshaj no ntev tshaj no los kuj tsis paub, tab sis mas qhov no mas raws li kev tshawb fawb thiab qhov lawv tau tshwm sim los lawm xwb yom. Ces yog tias koj ho xav tau cov tas khiaum lossis yog xav tau cov npa deej uas lawv ua noob rau lub hnab, tsis tas li ntawd xwb kuj muaj cov uas twb tuaj kaus li no. Yog koj xav tau los kuj sau rau kuv tus Facebook thiab WhatsApp uas koj pom ntawm no.